Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten The Chin Hill Post in nan kutnem ka lo kai sal. Tuiṭum thuthang hlawm awk dingmi pawl kan sim awk hlanah channel in subscribe saktu pawl parah lungawinak tampi ka nei ih, in subscribe hrih lotu pawl khal in subscribe, like le share nak te thawn in rak bawm cio dingah ka run lo ngen thar sal. May ni 21, tlawngkai ni li thuthang hlawm awknak kan nei sal ding. Kan thuthang hlawm awk dingmi pawl, PDF ralkap ṭhenkhat ralhrang hnenih tanlut pawl ruangah tualsungmi in harnak an tuar. Ralhrang tlunzuang raldo vanzam hman ding bom phurtu ralhrang mawṭawpi pawl rak donak ah ralhrang pariat thi in mawṭawpi pahnih a siat ṭheh. Mindat khuapi le Matupi khuapi ah ralhrang tlunzuang raldo vanzam in bom a thlak lala. Ralhrang tlunzuang raldo vanzam bom thlaknak ruangah ralhrang kaihmi panga le PDF pahnih an thih phah. Ralhrang Artillery Battalion 344 donak ah AA sniper kahnak in ralhrang ralbawi pakhat a thi ti pawl an si ding. Kan thuthang a thawk ihsi cem tiang duhsaknak te thawn in rak thlirsak in rak ngaisak sal cio dingah in thlirsaktu mipi nan zaten ka lo ngen sal. Kan thu ah kan lut ding. PDF ralkap ṭhenkhat ralhrang hnenih tlanlut pawl ruangah tualsungmi in harnak an tuar. Magui ramṭhen, Poinphiu peng, Local Defence Force, PDF, Battalion ihsin ralhrang hnenih lut pawl ruangah tualsungmi ṭhenkhat ralhrang kaihkhih an tong rero a si, tiah tualsungmi ṭhenkhat in an rel. Minbu District Number 4 Battalion ih ralkap pawl cu ralhrang hnenih an tlanluh ruangah tualsungmi pasarih pawl cu Minbu District Number 4 Battalion thawn pehtlaih awknak nan nei a si, tiah ralhrang in an kai ti a si. Minbu District Number 4 Battalion ih ralkap pawl hi tlansuak an tam ti a si. Tuikum January thla ah khan meithal zun thum thawn mi pasarih, tui May thla sungah hin meithal zun thum thawn mi pali ti pawl cun ralhrang bel in ralhrang hnenah an tlanlut ti a si. Cutin tui May thla sung ih ralhrang hnenih mi pali an tlanluh ihsi rei lo ah, tuvekin ralhrang pawl cun tualsung mipi ṭhenkhat kaihkhihnak pawl cu an thawk cih ti a si. January thla ih PDF mi pasarih ralhrang hnenih an tlanluh ṭum ah khan Changungci nitlaknak lam ih um khuate pawl ahcun ralhrang pawl le ralhrang hnenih tlanlut PDF mi pasarih pawl hin tualsung mipi cennak inn ṭhenkhat pawl khal an ur ziam ti a si. Tuvek ih dothlengtu ralkap tlansuak ih ralhrang hnenih tlanlut an tam vivo thlang ruangah NUG hotulu pawl in uluk zetin zingzoinak an neih a ṭul thlang a si, tiah tualsungmi pawl cun an rel thu pawl khal theih a si. Ralhrang tlunzuang raldo vanzam hman ding bom phurtu ralhrang mawṭawpi pawl rak donak ah ralhrang pariat thi in mawṭawpi pahnih a siat ṭheh. Magui ramṭhen, Saihphiu peng, ralhrang number 21 ralthuam tuahnak zung ihsin pang 250 tlunzuang raldo vanzam bom pawl phurtu ralhrang mawṭawpi 13 rual pawl cu dothlengtu ṭangrual pawl in lamlak ah maihmang ih an rak donak ah ralhrang pariat thi in ralhrang mawṭawpi pahnih khal a siat ṭheh a si, tiah Pakhoku District Number 19 Battalion ih ṭuanvo neitu cun a rel. May ni 16 le ni 17 ah khan ralhrang ralthuam tuahnak zung number 21 ihsin ralhrang thazaang 150 rual thawn ih poksuak Magui, Meiṭhila, Naypyidaw ti pawl ih ralhrang airbase ih ret dingmi bomphur mawṭawpi 13 rual pawl cu Saw le Saihphiu zinpi tluan ah dothlengtu ṭangrual pawl in maihmang ih an rak donak ah ralhrang pariat thi in ralhrang mawṭawpi pahnih khal a siat ṭheh a si, tiah theih a si. Saihphiu peng Hrambun ralhrang number 21 ralthuam tuahnak zung ihsin meithal cerek pawl le bomte pawl cu zarhkhat ah voi hnih Magui, Meiṭhila, Naypyidaw ti pawl ahcun an kuat lut ṭheu ti a si. Hi ṭum ralhrang ralthuam phur mawṭawpi pawl rak dotu pawl hi Pakhoku District Number 19 Battalion le Pakhoku District Number 4 Battalion pawl ṭangkhawm ih rak domi a si thu pawl khal theih a si. Mindat khuapi le Matupi khuapi ah ralhrang tlunzuang raldo vanzam in bom a thlak lala. Chin ramkulh Mindat khuapi le Matupi khuapi ah ralhrang in tlunzuang raldo vanzam hmangin bom a thlak lala thu theih a si. Mindat khuapi sung hmun pakhat ah Mani May ni 20 zanlam nazi 5 hrawngah khan ralhrang tlunzawng raldo vanzam in ṭum hnih thlak ah bom pali a thlak thu le ralhrang bom thlaknak ruangih siatnak thlen le thlen lo tualsung dinhmun cu felfai in theih a si hrih lo ti a si. Cuihsin Matupi khuapi Sambawng veng khalah May ni 19 zan nazi 11 hrawngah khan ralhrang tlunzawng raldo vanzam cun bom pahnih a thlak thu le Mulung Lilung le pannak zung le Aṭhakanhni tlawng ṭhenkhat a siatsuah thu pawl khal theih a si. Ralhrang tlunzawng raldo vanzam bom thlaknak ruangah ralhrang kaihmi panga le PDF pahnih an thih phah. Sagaing ramṭhen Indaw peng Mampha khua nitlaknak lam ih ralhrang kaihmi pawl thawng an thlaknak hmun le Pakapha zung umnak cu ralhrang tlunzawng raldo vanzam in bom a thlaknak ruangah ralhrang kaihmi panga an thih thu le PDF ralkap pahnih khal an nunnak a liam thu pawl theih a si. Mani May ni 20 zinglam nazi 10 luan hrawngah khan Humulin lam ihsin ralhrang tlunzawng raldo jet vanzam pahnih cun bom pawl an thlak hleiah rocket khalin an kah thu ralram thuthang hram cun an rel. Cule ralhrang kaihkhihmi hriamtuar pawl cu dothlengtu pawl in mawṭaw pathum hmangin an khumnak hmun ihta an thiarsuak ti a si. Hi ralhrang kaihkhihmi pawl hi May ni 13 le ni 17 Indaw khuapi sung doawknak ihsi kaih ngahmi ralhrang pawl an si thu khal theih a si. Tufang ah hin ralhrang in Indaw khuapi sehvel pawl ahcun hmunram an nor thok lala ruangah dothlengtu pawl thawn tu le tu an doawk thu pawl khal theih a si. Ralhrang Artillery Battalion 344 donak ah AA sniper kahnak in ralhrang ralbawi pakhat a thi. Iyawri ramṭhen, Yici peng, Myohsang khua ih ralhrang Artillery Battalion 344 donak ah ralhrang Deputy Battalion Commander Major pakhat cu AA lam sniper kahnak in a thi ti a si. AA le a ṭanrualpi pawl cun ralhrang Council, ralhrang Artillery Battalion 344, Limianna peng le Ingapu peng ritawknak hmun pawl ih ralhrang pawl cu May thla a zarh hnihnak ih an donak ah kap hnih doawknak cu a sosang nawn ih ralhrang lam thi le hlo an tam ti a si. Cutin ralhrang hotu lucin hriamtuar pawl cu ralhrang Mahsaya 4 ih ihkhun 300 umnak zato ah phurh an si ih sivai hmangin an tuamhlawm rero lai ah pakhat hnu pakhat an thi ti a si. Tu ah hin AA le a ṭanrualpi pawl cun ralhrang Artillery Battalion 344 cu kulhbet in an do laifang a si thu le ralhrang hotu lu pawl ih innsang pawl khal Cungpio khualam ah ret an si thu pawl theih a si. Cule ralhrang Artillery Battalion 344 ahcun ralhrang Council ih Iyawri Division, ralhrang Pyapong Township ih Infantry Battalion, 98 Battalion, ralhrang Danuhpyu ih Infantry Battalion, 108 Battalion le ralhrang Division 66, number 14 Battalion ti pawl cu kuatbet an si thu pawl khal theih a si. Tuiṭum thuthang kan hlawm awk thei sun cu hi hmuah hi si le hrih phawt sehla, duhsaknak te thawn in rak thlirsak in rak ngaisak ṭheutu nan zate parah ka lungawi zet. Pathian in rem in tisak vivo a si le thuthang thar thawn kan tong aw sal ding.